Fidèles téléspectateurs de Savane Media, ravis de vous retrouver encore pour le Flash Info de ce soir. Les avocats de Maître Guy Hervé Kam n'ont toujours pas de nouvelles de la libération de leurs confrères. Ils étaient présents ce matin au tribunal militaire pour comprendre les modalités pratiques de la libération de leurs clients. Mais jusque-là, aucune information précise au sujet de sa libération n'a été donnée. Selon Maître Paul Kéré, le juge d'instruction est absent, le directeur du tribunal militaire n'a pas voulu le recevoir, le procureur militaire non plus. Selon Maître Ambroise Farama, lorsqu'une décision de ce genre est rendue, le détenu est mis en liberté dans l'immédiat, ce qui fait dire à Maître Paul Kéré que les règles de droit dans cette affaire ne sont pas respectées et que cela est de nature à jeter le discrédit sur la transition, alors qu'il devrait en être autrement. La Direction générale des douanes se préoccupe ou a entrepris une séance de sensibilisation sur la nécessité de déclarer et de payer les droits de douane. Une opération qui traduit l'engagement de la douane à mobiliser des ressources souveraines. Une équipe était sur le terrain ce matin pour expliquer la nécessité pour les citoyens de déclarer et de payer les droits de douane conformément à la législation. Dans le cadre de la mise en œuvre des décisions du sommet des pays de l'Alliance des États du Sahel, AES, à Niamey, le ministre de la Communication du Mali, Alhamdou Iyane, a organisé hier une visioconférence. Cette réunion a rassemblé Jean-Emmanuel Ouedraogo, ministre de la Communication du Burkina Faso, Aminata Zerbo Sabané, ministre de la Transition digitale du Burkina Faso, Sidi Mohamed Raliou, ministre de la Communication du Niger. L'objectif est d'élaborer une stratégie de communication efficace pour les pays de l'AES. Les discussions ont abouti à un plan de communication d'urgence pour informer les populations sur les actions des autorités. Les ministres ont également décidé d'organiser une réunion d'experts à Bamako la semaine prochaine pour développer une stratégie de communication détaillée incluant des outils et une charte graphique commune. Et on termine ce flash avec le ministre en charge de la coopération qui séjourne actuellement à Malabo, en Guinée équatoriale, pour une visite de travail. Un voyage de travail qui vise à renforcer la coopération entre le Burkina Faso et la Guinée équatoriale. Karamoro Jean-Marie Traoré rencontrera son homologue équato-guinéen pour une audience avec le président de la République de Guinée équatoriale. Un entretien avec la communauté burkinabé est aussi prévu. Et c'est tout pour ce flash d'information en version française. Merci de l'avoir suivi. Saban TV jɛtba kiba koesa lik wakat buud fãa t'a sãmba yaa tõnd tʋʋmde la sẽn zoogr rẽnda yaa sũ wakat buud fãa tɩ d paama taaba d kiba koesa wakat del yaa wotone tɩ na n wilg yã tɩ ade sã n ge wa Burkina Faso kaane a Maître Guy Hervé Kam sã n ne sodaasã bʋ-korl sẽn da kõ soto pak nin-kãnga ra yaa rũndã daara menga la sã n yaa ne b avocat rãmbã tɩ b sõngdba pɩʋʋga yibeooga la wilgame tɩ Maître Guy Hervé Kam kibare b ket nan pa wʋm la tɩ tɩ neda ket nan pa paam sã n ne pemsẽ wotone wilgamba tɩ bãmb sẽn kẽng zĩigẽ wã sã n kelg wa Maître Paul Kéré sẽn yaa avocat n sõngd Maître Guy Hervé Kam tɩ bãmb sẽn ta wotone wã wilgamba tɩ sodaasa wilgamba la tɩ sã ne sodaasa bʋ-kordo wa zĩigẽ wã directeur général la tɩ tɩ b taoor soaba nin-kãng pa be sã ne juge d'instruction me ade nin-kãng soab pa be deel bãmb pa paam kibare sẽn kẽ ne sã ne Maître Guy Hervé Kam pakra wotone n tã wakat kãnga yaa sũ-sãang meng kõt bãmba tɩ bala b sã n gese d sã n tũ wa sɛri wa sẽn digla wilgame tɩ yaa rũndã la b ra sõm n paame la wilgame tɩ bãmb pa rate tɩ b basa Maître Guy Hervé Kam tɩ bala yõ yaa yelle sẽn na n rẽgem sã ne Burkina Faso transition wã yʋʋre yaa rẽ soaba tɩ b kotẽ tɩ b pak nin-kãnga t'a paam pemsem wakat kãng tɩ Burkina Faso dõan dãmbã wilgamba tɩ nin-buiidã sõmame tɩ d sã n min tar wa teera bɩ wilg dõanda zĩigẽ tɩ bala b sã n wilgi a yaa bũmbu sẽn na n kɩt tɩ d lagem taabã zabd flooda b sã n leb wa wilg wotone me a yaa bũmb sẽn tõe n kɩte tɩ dõanda me sẽn na n deeg bũmb na ning beene wã bɩ tõoge sẽn na yel tɩ Burkina Faso arzɛka sog menga a yɩ bɛɛla vẽnse dẽn so tɩ dõanda yãk sulli tɩ b yɩ sã n ne yibeoog n daara n na n dɩk saglse la wilg nin-buiidã bala sẽn sõmbe tɩ b sã n tar wa b teera bũmb me n wa togs wa dõanda n tũ sɛba na wã. Yel wakat gã tɩ d na n wilgame tɩ Burkina Faso, Mali, Niger sẽn na n taab n maan sul-kẽng ning tɩ boond koɛɛ-koɛɛ tɩ AES, b sẽn tar sɛk-kãsengã wotone wã, b sẽn kʋms bõe ninga yaame tɩ tẽmsã tãab mins ninsã sẽn get b sã n yaa ne kɩba wã sẽegr yelle. Monsieur Abdul Alien sẽn yaa Mali mins ning sẽn geta sã ne kɩba wã sẽegr yelle, n le pa Jean Emmanuel Ouedraogo, Burkina Faso mins sẽn get sã kɩba wã sẽegr yelle, Aminata Zerbo Saban sẽn yaa mins ning sẽn geta sã ne Burkina Faso nasara tʋʋm no tɩ paala yelle, Mohamed Laliou bãmb yaa Niger mins ning sẽn geta kɩba wã sẽegr yelle. Minsr bãmb b tãabã sɛga taab bala n wilgba tɩ yaa sẽn na yell n ges b na maana wãna sẽn tũud ne AES sẽn kʋms noe nins sẽn dɩgla bɩ bãmb me tõoge n tʋme t'a yɩ neere. Le wilgame tɩ sɩ kẽ ne zĩ-kãnga b na naaga taaba n wa ne kibar sẽn na yele, n wa ne bũmb bal sẽn na yelẽ tɩ tõog kãngã pʋgẽ bãmb na n gesame na maana wãna n tõoge tɩ kɩba wã sẽegre sã ne AES pʋga a yɩ bũmb sẽn na yɩ sõm-boosda, a yɩ bũmb sẽn na yɩ nafa ne nin-bʋɩɩda. Sẽn ket ne kẽ ne sɛk-kãnga wilgame tɩ bãmb soolem wã rasẽm a yopoe sẽn wate b na n talla sɛk kãseng beene bãng mi tɩ b sẽn na n leb wa pʋɩ sã ne kɩba wã sẽegr wɛɛngẽ n dɩk bãngr n taas sãnda. Yẽl kãngã tɩ Burkina Faso mins ning sẽn geta Burkina Faso la tẽn-zemsã sood yelle Karamoko Zamari Traoré ad b sige sã ne Guinée zaamẽ daara b sẽn kẽngame yaa mabiir kaagre yaa sẽn na yɩlame tɩ Burkina Faso a ne Guinée Équatoriale zooda a kell n paam pãng wotone. Yel b sẽn kẽng wotone, b na sega sã ne Guinée Équatoriale tẽngã taoor dãmba Karamoko Zamari Traoré b na leb sega sã ne Burkina Faso sãn-biisã sẽn be sã ne Guinée Équatoriale soolmã pʋgẽ n sõs neba. 7 TV yɛd bat pʋʋsẽ la bar kʋsg kɩba koeesã sẽn da be nugu tɩ tõe n dɩk n taase la wotone.